Eus Kastell-Paol da Lannuon, eus Kerne da Oueloù, ez eus bet savet meur a zon diwar-benn evajoù. Ha neuze ket ha ma vevin e kav din e lârin Netra ne blij din evel ur banne kafe. Netra ne blij din evel ur banne kafe. Ur vamm pa glev e vugel paour e voelan e gavell gant un dougennig kafelet a ra dezhañ tevel. Ha neuze div wezhig vihan a-unan a vouskan. Netra ne blij din evel ur banne kafe. Netra ne blij din evel ur banne kafe. En tiegezhioù pinvidik ez zo bet a-viskoazh Aour servij o kaferig war-lerc'h ar frejoù bras. Introunez hag introunezed o klevet o lâret Netra ne blij din evel ur banne kafe. Netra ne blij din evel ur banne kafe. Me a varvo un deiz marvat evel pep krouadur. Ha m'ho peus c'hoant neuze tud vat ober din plijadur. War va bez dister ho pedan da skrivañ kement-mañ. Netra ne blij din evel ar banne kafe. Netra ne blij din evel ar banne kafe. Netra ne blij din evel ar banne kafe.